Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hlub thiab tshua txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv txiv nraug Liaj Dawb rov qab muaj caij muaj nyoog yuav los piav neej neeg kev tu siab rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no mus lawm ib pliag tom ntej no thiab tsoom me phooj ywg hlub. Yog li ntawd txiv nraug Liaj Dawb thov caw peb sawv daws los mus koom mloog Tub Pov thiab Nkauj Kiab nkawd lub neej ntsuag txoj kev tu siab. Yog li ntawd los peb sawv daws sib coj mus mloog ua ke lawm ib pliag tom ntej mog tsoom me phooj ywg. Tub Pov mas yog niam txiv sib nrauj, niam coj mus yuav txiv tshiab, ces lub neej ua ntsoj ua ntsuag luag tej tias ntsuag ciaj. Ho nyob li ntawm Nkauj Kiab ces vim yog niam txiv tuag tas, nrog niam ntxawm txiv ntxawm nyob xwb es ua lub neej tu tu siab ib yam nkaus li thiab. Yog li ntawd los peb sawv daws mus mloog Tub Pov thiab Nkauj Kiab lub neej txoj kev tu siab ho mog tsoom me phooj ywg. Nyob rau xyoo 2007, nyob rau hauv peb lub zos Los Xya ntawd kuj txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Tub Pov no. Tub Pov no mas yog niam txiv sib nrauj tag, nws yog ib tug tub Hmoob Vaj tab sis niam coj mus yuav Hmoob Vwj, ces mus noj mov Hmoob Vwj loj xwb. Ho nyob li ntawm Nkauj Kiab no ces niam thiab txiv kuj yog hais tias ua tsheb sib nraus, ces xiam nrov ntxov lawm ces nws kuj nrog niam ntxawm txiv ntxawm nyob xwb thiab. Yog li ntawd thaum xyoo 2007 ntawd Tub Pov lub neej kwv yees muaj li 12 lub xyoo rau 13 lub xyoo na. Ces Tub Pov niam coj Tub Pov mus nrog txiv tshiab nyob xwb ces Tub Pov los kuj khwv khwv tag zog li thiab. Kuj yog hais tias txiv los yog tias niam, ces Tub Pov no nws ho yog tus tub los sab nraud los, ces yus niam yeej yog niam tiag tab sis kuj yuav hais tsis tau npaum li cas thiab. Ces Tub Pov lub neej ces kuj yog nyob rau tim xa nas pub qaib pub npua zov nyuj zov twm xwb. Ces Tub Pov mus zov zov nyuj zov twm tau ib lub xyoo txwm nkaus, nyob rau lub sij hawm ntawd mas Tub Pov muaj hnub nyoog li 13 xyoo lawm tiag. Ces nyob rau peb lub teb chaws Los Xaus ntawd mas txog lub sij hawm cov cua ntaus nce toj, ces muaj cov me noog liaj noog luv nws ya raws cua nqis hav raws tus ntug dej Nab Phau na. Lub caij cua ntaus nqis hav no ces cov noog liaj noog luv ntawd nws ho ya nce toj. Ces kwv tij Hmoob neej tsa los yog tias kwv tij mab sua sawv daws coob coob lawv sawv daws tuaj mus khawb ua tshav luv liab vwj vog rau ub rau no, uas yog hais tias mus ua lub tshav ntawd txhawm cuab cov noog liaj noog luv ntawd coj los mus muag yuav nyiaj no na. Ces Tub Pov kuj muaj li 13 lub xyoo, ces Tub Pov nws kuj tau los khawb tau ib lub tshav nyob puab tus ntug dej thiab puab txoj kev uas cov tib neeg hla mus hla los rau tim lawv tej liaj tej teb tej xa nas tej. Mas nyob rau peb lub zos Lav Xya no, no mas tag nrho peb lub zos ces nyob rau sab tim no lawm. Ces peb txoj kev mus ua liaj ua teb khwv noj khwv haus ces yuav tsum tau hla tus dej ntawd mus khwv noj khwv haus, mus ua liaj ua teb nyob rau ntug dej sab tid. Ces sawv ntxov ces neeg sib tw hla lawm tid lawm, tsaus ntuj ces neeg sib tw hla tid los, txhawm qhov yuav los vaj los tsev na. Ces Tub Pov thiaj li tau mus cuab luv, tau mus khawb ib lub tshav puab rau ntawm qhov chaw peb tib neeg hla mus hla los ntawd. Ces Tub Pov mus cuab cuab luv na, ua li cas Tub Pov pheej pom ib tug ntxhais li peb plaub hnub, ces pom ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj pas mam li 11 xyoo 12 xyoo kuj tsis tau tiav niam pes tsawg na. Nws hla dej sab tid los rau tim zos no lawm. Nws los pab mam li ib ob xuab moos ntawd ces nws kuj rov qab hla dej mus rau sab ntug dej tid lawm. Ces nyob nyob los tau peb hnub tom qab no, ces muaj ib hnub Tub Pov mus cuab cuab luv na. Ces hnub ntawd kuj yog tias tav su los yog sov sov tas zog ces Tub Pov kuj txawm tau mus da dej nyob rau hauv dej. Tub Pov mus da da dej ua li cas hnov kws dej plig plog plig plog los txog ntua ntawm Tub Pov ib sab, Tub Pov mam tig ntsia ua li cas yog tus me ntxhais hluas nkauj ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Tub Pov kuj tsis da dej lawm thiab, Tub Pov kuj los hnav khaub ncaws tim ntug dej tim no lawm lauj. Ces ua cas Tub Pov tig mus ntsia ntsia tus ntxhais hluas nkauj ntawd ua li cas nws lub tsho mas khaub khaub hlab heev. thiab hnav daim tiab Hmoob khov kho hlab lub me tsho mas lo cov me noob nyom thiab tsis tas li ntawd tej me caj npab tes taw mas nws los ntxuav ntxuav tes ntxuav taw ntawm ntug dej mas kuj dawb pub paug xwb thiab. Ces Tub Pov kuj txawm noog tus ntxhais hluas nkauj me me ntawd hais tias, tus muam, ua li cas ob peb hnub twg kuv pheej pom koj los mus hla tus dej no rau tim zos lawm? Ib pliag ntshis koj kuj rov qab tuaj tim zos tuaj mus lawm es yog koj nyob rau qhov twg na tus muam? No ces tus me nyuam ntxhais hluas nkauj ntawd kuj thiaj li txawm teb rau Tub Pov tias, los mus tim zos xwb os, twb yog hais tias mov tag los yog tias txhuv tag lawm, es kuv los ev mov thiab ev ntses peeb nua mus noj rau tim xa nas xwb os tus nus. Es nej nyob puag nram lav xaus tuaj cuab luv ntawm no es puas mag luv thiab na? Ua cas txhua txhua hnub txhua lub sij hawm kuv los hla dej no pheej pom koj cuab luv xwb, es koj cuab puas tau noog thiab os? Ces nws txawm hais li ntawd rau kuv. Ces Tub Pov thiaj li teb rau tus ntxhais hluas nkauj me me ntawd hais tias, tus muam, kuv twb tsis yog nyob puag nram lav xaus, kuv nyob hauv zos no xwb thiab. Tab sis ua li cas kuv tsis kheev pom koj thiab kuv pheej tsis pom koj li, es koj hais tias koj nyob hauv zos no es koj yog leej twg tus ntxhais na? Ces Tub Pov txawm nug li no rau tus hluas nkauj ntawd. Ces tus me nyuam ntxhais ntawd nws kuj teb hais tias, tus aib, kuv ces niam txiv tuag tag lawm, nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv nyob xwb. Kuv lub neej kuv yeej tsis tau pom hauv zej hauv zos kom txhij kom txhua xyov nws zoo li cas li os. Tus ntxhais ntawd txawm hais li no rau Tub Pov. Ces Tub Pov thiaj txawm tias, tus muam, ua li cas koj tias koj nyob peb lub zos no, kuv twb nyob hauv no thiab, es ua cas kuv tsis kheev pom koj na? Ces tus ntxhais hluas nkauj me me ntawd thiaj kuj txawm teb rau Tub Pov tias, ntuj aib, txhob dag li ntawd, nej yog Hmoob Lav Xaus xwb es nej tuaj cuab luv xwb sav. Ces thaum no kuv mam li hais rau tus ntxhais hluas nkauj me me ntawd hais tias, tsis yog hos tus muam, peb lub zos los kuj nyob rau hauv no ib yam xwb thiab, tab sis kuv mas kuv txom txom nyem li, kuv tuaj mus zov xa nas nyob rau pub sab tim ntug dej sab tid, es nim no peb daim liaj thiab peb lub tsev yug nyuj yug twm twb yog lub pub pem ne. Kuv txawm hais li no rau tus nyuam ntxhais hluas nkauj. Ces tus nyuam ntxhais hluas nkauj tias, ua, es zoo li ntawd thiab, es yog li ntawd ne, koj lub npe hu li cas thiab tsis tas li ntawd koj niam koj txiv es yog leej twg na? Ces tus ntxhais hluas nkauj me me ntawd kuj txawm nug li ntawd na. Ces Tub Pov thiaj li teb rau tus ntxhais hluas nkauj me me ntawd hais tias, kuv lub npe hu ua Pov no, kuv yog me nyuam tub Hmoob Vaj, tab sis kuv niam coj kuv los yuav txiv tshiab xwb, kuv txiv tshiab lub npe hu ua Txhiab Tub Vwj no. No ces tus me nyuam ntxhais ntawd ntshe yog yus niam yus txiv lawv sawv daws coob coob tag zog na, mas tej zaum yus niam thiab yus txiv los mus rau nws niam ntxawm txiv ntxawm lawv nyob koom zej koom zos xwb ces muaj noj muaj haus los lawv yeej sib hu sib khiav, tsis tas li ntawd lawv mus ua teb ua liaj tej los ntshe yeej sib sib pauv zog thiab. Ces ntshe tus ntxhais no thiaj li paub na, ces tus ntxhais no thiaj hais tias, ua, Tub Pov, es nim no koj niam thiab koj txiv, niam yog niam Txhiab Tub thiab txiv Txhiab Tub Hmoob Vwj ntawd ntag. Hais li no rau kuv, ces kuv thiaj li tias, yog mas, es tus muam, koj ne, koj yog xeem dab tsi thiab koj lub npe hu li cas? Thaum no tus ntxhais hluas nkauj no nws mam li qhia rau kuv hais tias, nws lub npe hu ua Nkauj Kiab, yog xeem Muaj Xyooj. Ces nws niam nws txiv los kuj tuag ntxov ntxov lawm thiab, nws thiaj tau ua ntsauj ua ntsuag nrog niam ntxawm txiv ntxawm nyob xwb, es lub neej thiaj tau mus nyob liaj nyob teb xwb no na. Ces thaum no kuv mam ua muab tus me nyuam ntxhais hluas nkauj no ua zoo ntsia, ua li cas nws zoo zoo nkauj tiag li, tab sis nws txom txom nyem li yus thiab os, nws lub tsho ntshe yog ev ev kawm thiab ev khib ev ub ev no, mas nws lub tsho Hmoob qub qub ntug ntug ua rwb nraum sab nraub qaum nraum no. Ho nws txhuam txhuam taw, kuv mam li ntsia rau hauv Nkauj Kiab sab taw xis uas yog sab taw tsuj dej es tseem txhuam txhuam. Ua cas Nkauj Kiab sab ko taw rau sab khau mab daus uas yog cov khau xuam, tab sis sab xis uas nws rau ntawd ces yog sab khau daj daj. Ho sab laug no ces sab puab kuv ua cas rau sab khau ntsuab ntsuab kuj yog khau nplawm ib yam nkaus xwb thiab no na. Ces kuv mam muab Nkauj Kiab ntsia ntsia, ua li cas Nkauj Kiab mas tseem txom nyem tshaj kuv thiab. Ces txij ntawd los Nkauj Kiab kuj txawm hais rau kuv tias, tus nus, yog li ntawd ces kuv mus tim tsev, es yog hais tias koj nyob hauv zos no thiab muaj caij nyoog sij hawm no ces koj taug kev tim nej xa nas tid tuaj mus rau pub pem hauv liaj pem. Es nim no peb lub xa nas thiab peb daim liaj ces yog daim kawg nkaus puag pem os, deb deb kawg nkaus li. Yog koj muaj caij nyoog sij hawm no tuaj saib kuv thiab os nawb. Ces Nkauj Kiab hais tag nrho li no xwb ces Nkauj Kiab kuj txawm los tsev lawm. Ces nyob li ntawm Tub Pov mam li rov qab pem rau saum lub tshav lus mus cuab cuab lus ib chim 5 moos. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd thaum 5 moos tsaus ntuj ntawd ces noog ho tsis los lawm thiab liaj lus kuj tsis ya los lawm. Ces thaum no Tub Pov thiaj pom Nkauj Kiab rov qab tuaj hla dej mus rau tim teb. Ces Tub Pov los kuj yuav mus tim teb thiab, ces Tub Pov thiaj li hu Nkauj Kiab tias, Nkauj Kiab, yog koj yuav mus no koj tos kuv thiab, kuv nrog koj mus thiab, kuv yuav mus tim peb xa nas thiab no. Ces Nkauj Kiab kuj tias, Tub Pov, koj txhob dag dag kuv mas, twb tsis muaj xa nas los tsis txhob xav xav mus nyob xa nas, tsam ces ho tau mus nyob xa nas li kuv ces ho tu tu siab os tus nus. Txawm hais li no rau kuv. Ces kuv tias, Tiag ho, kuv nrog koj mus na no. Ces kuv txawm khiav thiab kuv nqa tau ib co noog lus coob coob pem txog sab ntug dej tim ub. Ces wb ua ke mus txog ntug dej tim ub, tsis tas li ntawd txog tim txoj kev tshuam ces kuv tias, Nkauj Kiab, peb lub tsev xa nas yog lub nrad xwb, kuv nyob nrad, yog koj tsis ntseeg kuv los muaj caij nyoog koj los ncaj no es los saib kuv thiab os. Kuv txawm hais no rau Nkauj Kiab na. Ces Nkauj Kiab ntsia ntsia kuv ces kuv cuab tau ib co noog ces kuv txawm muab tsib tug rau Nkauj Kiab. Ho cov ces kuv cuab tau ntau tab sis cov me qhab los yog tias cov poj niam mab sua lawv tuaj yuav yuav cov noog ces kuv muag muag tag ib co lawm. Ces kuv thiaj muab tau tsib tug noog lus ntawd rau Nkauj Kiab coj mus ua noj. Ces kuv txawm mus rau tim teb lawm xwb thiab, ho Nkauj Kiab los kuj mus rau tim teb lawm xwb thiab na. Ces txij ntawd los ces Tub Pov thiaj li txiav txim siab taug kev mus saib Nkauj Kiab tas li rau pub pem Nkauj Kiab lawv xa nas thiab daim liaj. Ces txij hnub ntawd los nkawd kuj ua phooj ywg ua ib khub me nyuam hluas nkauj hluas nraug nyob pw liaj pw teb zov xa nas ib yam nkaus mas lub neej tu tu siab tshaj plaws li os tsoom me phooj ywg. Tab sis nyob li ntawd Tub Pov ces yog nws ho yog ib tug me nyuam tub, nws kuj muaj hnub nyoog li 13 xyoos lawm. Ces tab tom txawj txawj khwj lus thiab nws kuj txawj cuab yeej cuab ntxiab. Ces Nkauj Kiab lub neej nws nyob rau tim teb, nws kuj yeej tsis muaj dab tsi noj vim nws yog tus ntxhais xwb, nws kuj mus lov kaus xyoob kaus ntoo ua zaub tej noj dog dig xwb. Ces Tub Pov mus cuab ntxiab cuab nas cuab noog tau me ntsis los Tub Pov kuj nqa mus rau Nkauj Kiab noj thiab. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Kiab thiab Tub Pov nkawd kuj sib sib swm tag zog. Ces Nkauj Kiab yuav hlub Tub Pov ntau dua vim rau qhov tias Tub Pov yog tus muab rau Nkauj Kiab. Ces thaum no Tub Pov thiaj li los cuab cuab lus thiab. Ces muaj ib hnub Tub Pov thiaj los txog rau tim tsev tim no. Ces Tub Pov thiaj los hais rau Tub Pov niam hais tias, Kuv niam, txiv neb hnav khaub ncaws zaj zeeg li neb, yog neb yuav mus qhov twg? Ces kuv niam kuj txawm teb rau kuv hais tias, Me tub, wb yuav mus nram Lav Xaus xwb os. Kuv mam xav txog hais tias Nkauj Kiab khaub khaub hlab tag zog, ntshe kuv yuav muab qhov nyiaj mus rau kuv niam yuav ib ce khaub ncaws thiab ib sab khau los rau Nkauj Kiab rau. Vim rau qhov tias Nkauj Kiab los kuj yog kuv ib tug phooj ywg zoo heev thiab. Ces thaum no Tub Pov thiaj li tau muab 70 txhiab nyiaj rau Tub Pov niam. Tub Pov thiaj hais rau Tub Pov niam tias, Kuv niam, txiv neb mus nram Lav Xaus los? Yog li ntawd ces koj nqa kuv qhov nyiaj ntawm no mus yuav ib nkawm khau mab daus khau teb ntawd los yog hais tias koj yuav daim tiab txaij es pheej pheej yig ntawd los rau kuv thiab yuav lub tsho poj niam, xim dab tsi los kav liam, tsuas yog cov tsho hnav ua liaj ua teb xwb. No ces Tub Pov niam kuj nug Tub Pov tias, Ua li cas me tub koj coj txawv luaj li, es koj yuav rau leej twg? Ces thaum no Tub Pov los kuj ntshai ntshai tsam Tub Pov txiv cem thiab, ces Tub Pov thiaj li txiav txiav muag rau Tub Pov niam. Ces ntshe ib leej niam los yeej nkag siab txog ntawm tej me tub me nyuam, thiab ces kuv niam kuj ua twj ywm lawm xwb. Ces dhau ntawd los Tub Pov kuj rov qab mus rau pub tim teb xa nas lawm xwb thiab. Ces thaum Tub Pov niam nkawd mus nram khw los txog ces nkawd tuaj mus rau tim kuv, tuaj mus tim peb xa nas, ces kuv txiv nws kuj tseem mus rau pub nram qab liaj lawm. Ces kuv niam thiaj los rau tim tsev teb tim no, ces kuv niam thiaj li los thau kiag tias, Me tub, nkawm khau os, kuv tsis paub tias yuav npawb dab tsi, es kuv yuav nab npawb 9 khwb 2 xwb no. Ces kuv tias, Haum mas kuv niam, tab tom haum xwb os. Ces kuv niam kuj muab tau ob daim tiab los thiab muab tau lub tsho los, ces kuv niam thiaj li txawm li no tias, Me tub, nkawm khau ces yog 15 phav na, ho ob daim tiab no ces ib daim 8 phav ces yog 16 phav. Ces lub tsho no nws yog 25 phav os, es seem 25 phav nyiaj no es muab rau koj me tub dua. Ces kuv niam thiaj txawm nug kuv tias, Me tub, kuv nug koj tiag tiag, koj yuav rau leej twg? Tub Pov quaj quaj tag zog, Tub Pov thiaj txais rau Tub Pov niam tias, Kuv niam, twb yog kuv yuav rau Nkauj Kiab os. Nkauj Kiab yog ib tug ntxhais ntsuag txom txom nyem li kuv, nyob zov xa nas pub pem hauv liaj pem xwb, es kuv thiaj li xav tias kuv los twb khwv tau me ntsis nyiaj cuab cuab luv tau kis puas nyiaj, es kuv lam yuav nkawm khau no thiab lub tsho ob daim tiab no mus rau Nkauj Kiab hnav xwb os kuv niam. Ces thaum no kuv niam los kuj tsis teb dab tsi, ces niam cia nyob twj ywm xwb, ces kuv niam thiaj li zaum zaum ib pliag. Ces niam thiaj li mus puag nram txiv, ces nkawd saib saib liaj txaus ces nkawd kuj rov qab los mus tsev lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kaj ntug tag kis Tub Pov mus cuab nas cuab noog, ces Tub Pov mus suav nas suav noog, ces kuj yog mag mag nas mag noog tag zog thiab. Ces Tub Pov yeej tsis los tsev, Tub Pov yeej nqa nkawm khau thiab ob daim tiab lub tsho ntawd ncaj qha mus rau puag pem Nkauj Kiab lawm xwb na. Ces thaum Tub Pov mus suav nas suav noog tag ces Tub Pov kuj tau ib co nas ib co noog thiab Tub Pov mus txog pem Nkauj Kiab, ces Nkauj Kiab tab tom pub qaib zom zaws thiab tab tom pub pub npua. Ces Tub Pov kuj hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, koj twb pub qaib pub npua tas lawm los yog tseem tsis tau pub qaib pub npua? Ces Nkauj Kiab kuj hais tias, Kuv twb pub tag lawm os, koj tuaj sav, zaum pem koj, kuv pub npua tag no ces kuv los wb mam tham. Ces nyob rau lub sij hawm no Nkauj Kiab pub npua tag Nkauj Kiab txawm tuaj. Ces Nkauj Kiab los yeej swm swm Tub Pov kawg nkaus li lawm. Ces Nkauj Kiab thiaj li tuaj zaum ntua ntawm Tub Pov ib sab nqa lub tog tuaj zaum. Ces Nkauj Kiab thiaj tias, Tub Pov, hnub no koj cuab nas cuab noog puas mag na? Tshaib tshaib plab li, yog hais tias koj cuab mag nas mag noog ces muab peb tug rau kuv lawm es kuv yuav noj ua tshais no. Ces kuv thiaj tias, Tau mas, mag thiab ho, kuv muab rau koj. Ces kuv txawm muab tau ob tug nas rau Nkauj Kiab ua ntej. Ces Tub Pov mam li muab uas nim no nkawm khau coj los mus rau Nkauj Kiab. Ces Nkauj Kiab tseem zoo siab tias, Twb yog muaj koj kuv thiaj tau qab los thiab kuv thiaj tau nqaij noj txhua txhua lub sij hawm. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Kiab pom kiag nkawm khau, ces Nkauj Kiab thiaj nug tias, Koj yuav rau leej twg? Ces Tub Pov thiaj rau Nkauj Kiab tias, Nkauj Kiab, twb yog kuv pom koj tsis muaj khau rau lawm kuv thiaj yuav rau koj xwb. Ces thaum no los Nkauj Kiab zoo siab tag zog ces kuv muab kiag rau Nkauj Kiab ces Nkauj Kiab muab txais kiag coj mus rau kiag. Ces xyov yog Nkauj Kiab xav Nkauj Kiab li cas Nkauj Kiab cia li khooj rau ntawm Nkauj Kiab ob lub pob caug ces Nkauj Kiab cia li quaj lawm xwb. Nkauj Kiab xav tias ntshe yog kuv hle kuv lub tsho sov los rau Nkauj Kiab hnav xwb no. Ces kuv kuj muab tau lub tsho kuv niam yuav rau kuv ntawd coj mus khwb Nkauj Kiab. Ces thaum no kuv kuj muab tau ob daim tiab coj los mus tso rau ntawm Nkauj Kiab ib sab, tab sis thaum no Nkauj Kiab kuj tseem yog khooj rau ntawm pob caug lawm. Ces Nkauj Kiab khooj khooj txaus, ces ua cas Nkauj Kiab teb sawv tsees na ua cas lub tsho poob nthav rau ko taw. Thaum no Nkauj Kiab mam li saib kiag ua cas pom ob daim tiab, ib daim yog xim npua, ib daim yog xim daj liab tseb, thiab pom ib lub tsho poob rau ntawm Nkauj Kiab ko taw thiab. Ces thaum no Nkauj Kiab yeej tsis hais ib lo lus dab tsi, ces Nkauj Kiab cia li teb los zuag zog Tub Pov ces Nkauj Kiab cia li khawm Tub Pov ruaj ruaj tag zog. Ces Nkauj Kiab thiaj li hais rau Tub Pov tias, Tub Pov, puas yog hais tias koj yuav tuaj rau kuv los yog koj yuav rau leej twg es koj lam nqa tuaj hem kuv xwb? Ces thaum no Tub Pov thiaj li hais rau Nkauj Kiab tias, Nkauj Kiab, twb yog kuv pom koj txom txom nyem, kuv lub neej los kuj txom txom nyem thiab os, tab sis lub caij no no ces cov noog lus no nws kuj ya ya los. Ces ib hnub no kuv kuj mus khwv tau 50 60 phav thiab, es kuv pom koj txom txom nyem kho kho hlab li. Kuv los yeej txom txom nyem li koj, tab sis kuv yog ib tug me nyuam tub ces kuv txawj khwv me ntsis. Es lub caij no kuv thiaj khwv tau kis puas nyiaj es kuv tuaj yuav rau koj xwb. Thaum no Nkauj Kiab cia li quaj quaj rau kuv, ces kuv thiaj li puag puag Nkauj Kiab txaus. Ces thaum no Nkauj Iab thiaj li ua tshais rau wb noj tag, ces thaum no Tub Pov mam rov qab los tsev lawm. Mas sim neej no thaum yus me nyuam hluas nraug thiab me nyuam hluas nkauj mas tsis hlub tshaj plaws thiab. Tsis tas li ntawd, raug txoj kev txom nyem loj mas ua neej nyob mas tu siab tshaj plaws li cov me phooj ywg. Ces twb nyob dhau los mus rau xyoo 2008 2009 kiag li lawm na, ces thaum no kuv muaj hnub nyoog li 15 xyoo, ho Nkauj Kiab muaj hnub nyoog li 14 xyoo lawm thiab. Ces thaum no wb kuj loj lawm thiab, tab sis wb lub neej ces kuj yog nyob rau tim xa nas ib yam nkaus. Ces wb kuj sib sib hlub ua hluas nkauj hluas nraug nyob na. Ces thaum no noj peb caug nyob rau xyoo 2010 kiag, ces thaum no Nkauj Kiab wb thiaj li los rau tim zos, ces Nkauj Kiab thiaj li los hais rau Nkauj Kiab tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm tias, niam ntxawm thiab txiv ntxawm kam lauj no ces Nkauj Iab yuav tuaj mus saib nyuj sib nraus thiab saib neeg pov pob nyob rau pub nram Lav Xaus, es ib chim Nkauj Kiab mam li rov qab los tsev. Ces thaum no Nkauj Kiab tus niam ntxawm thiaj li hais rau Nkauj Kiab tias, yog li ntawd koj mus es koj nrog leej twg mus? Ces Nkauj Kiab kuj tias nrog yawm txiv Txhiaj Tub thiab niam tais Txhiaj Tub nkawd tus tub mus. Ces hais li no xwb ces tej zaum uas Nkauj Kiab tus niam ntxawm ntawd kuj yeej paub zoo. Ces thaum no Nkauj Kiab tus niam ntxawm thiaj kuj txawm hais rau Nkauj Kiab tias, yog li ntawd yuav mus los mus, es txhob mus lig lig los lig lig na, mus ib chim xwb los yuav mus rov qab zos npua tim teb na. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li tuaj rau nram kuv, ces wb thiaj li caij lus thij, wb tuam lus thij pub pem peb lub zos Lav Xya tuaj mus rau puag nram Lav Xaus na. Ces thaum no Nkauj Kiab wb tuaj tuaj mus txog Lav Xaus ces tshaib tshaib plab tag zog. Ces Nkauj Kiab pom lawv nim no pom cov mab suav lawv ua fawm raws tej ntug kev, ces Nkauj Kiab kuj hais rau kuv tias, ub Tub Pov, ua cas tshaib tshaib plab tag zog li as? Hnov lawv tias noj fawm qab qab tag zog li. Sim neej no kuv tsis tau noj dua fawm es fawm qab li cas ne yom? Kuj hais li no rau kuv. Ces kuv kuj teb rau Nkauj Kiab tias, Nkauj Kiab, es sim neej no koj tsis tau noj fawm dua li los? Ces Nkauj Kiab kuj txawm tias, Tub Pov, sim neej no kuv yeej tsis tau noj dua fawm xyov fawm qab li cas. Hais txog tias khoom tab laj ces ib sim neej no kuv yeej tsis tau noj li, qhov kuv tau noj ces yog noj ntsev peeb nua xwb. Nkauj Kiab kuj txawm hais no rau kuv. Ho li ntawm Tub Pov los yeej tsis tau noj dua ib zaug hauv hab ni thiab na. Tsuas yog Tub Pov niam lawv tuaj mus nram nroog ces yuav los ua noj pem zos pem tsev xwb. Ces Tub Pov thiaj hais rau Nkauj Kiab tias, Nkauj Kiab, yog li ntawd ib sim mus noj seb puas qab, qab li cas. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd no mas Tub Pov yeej cuab cuab nas cuab noog thiab cuab cuab luv ces yeej tsis muaj chaw siv. Ces Tub Pov yeej muaj nyiaj li xya xeem yim xeem nyiaj nyob hnab ris thiab kuj yog muaj nyiaj ntau kawg thiab na. Yus yog neeg txom nyem ces yus muaj li ntawd ces twb yog muaj ntau lawm. Ces thaum no Nkauj Kiab wb ob tug twb loj loj lawm na, ces mus noj fawm ces fawm mas qab tas tas li. Maum Mib Qhab ua tau ob tais fawm los rau Nkauj Kiab thiab Tub Pov nkawd noj. Mas sim neej no nkawd yeej tsis rau nab pas tsis rau dab tsi li ntag. Ua kiag tau los xwb ces nkawd tsis paub rau ces nkawd cia li noj li ntawd lawm xwb mas qab tas tas li. Noj mas noj luag noj luag noj luag, noj tag nrho ib leeg tais fawm. Mas thaum ntawd ib tais fawm no mas nws poob rau 10 txhiab kij lawm thiab nyob rau xyoo 2010 ntawd. Ces noj fawm tag ces nkawd thiaj li mus rau tim tshav nyuj sib nraus thiab tim tshav pob. Ua li cas luag muaj niam muaj txiv luag tuaj mus tshav pob tuaj saib nyuj sib nraus mas cov hluas nkauj mas hnav khaub ncaws Hmoob zoo zoo tas zog rau khau lub siab siab xwb. Ho cov tub hluas mas ib leeg ib lub tsheb mos taus caij tuaj mus tshav pob li lawm lauj. Ces kuv ntsia ntsia Nkauj Kiab ces Nkauj Kiab hnav cev khaub ncaws Hmoob qub qub thiab tseem hnav lub ris Hmoob siab sev thiab no ces kuv thiaj rau Nkauj Kiab tias, Nkauj Kiab, wb mus tim tab laj tid seb puas muaj ib ce khaub ncaws, yog muaj khaub ncaws lauj no ces kuv yuav ib ce khaub ncaws koj hnav tso, wb mam mus tim tshav pob es thiaj tsis txaj muag. Ces Nkauj Kiab kuj tias, Tub Pov, tsis muaj nyiaj kav liam txhob yuav thiab, wb mus yuav tau ib ce khaub ncaws xim paj yeeb thiab ib daig tiab kaus poos hnav txij nkaus qhov hauv caug no rau Nkauj Kiab. Ces nyob rau lub sij hawm thaum uas Nkauj Kiab wb yuav tau khaub ncaws ntawd ces zaum li zaum xwb nroog li nroog xwb lauj, ces kuv thiaj li coj Nkauj Kiab wb mus rau puag tim ib thaj chaw uas tsis muaj zos lawm, ces Nkauj Kiab thiaj li mus hloov cev khaub ncaws. Ces Nkauj Kiab mus hloov tsuag tsuag hnav tag nrho, ces Nkauj Kiab tawm plaws los. Ntuj, kuv nyob pem kev tsheb no ntsia Nkauj Kiab mas zoo nkauj tiag tiag lawm. Thaum no Nkauj Kiab tab tom poob rau 14 xyoo ntawd, Mas sab plab hlob mas thiaj sab dawb paug rau sab khau teb, khau mab daus. Tsis tas li ntawd Nkauj Kiab mas kab lias tom txiv nkawd xwb. Mas Nkauj Kiab ob sab plab hlob mas dawb dawb ti nkaus puag saum qhov raws no. Ces kuv nyob pem kev no mas Tub Pom lub siab mas tuag luab xwb ntag. Tub Pom lub siab mas sib ntaus pig poog pig poog pig poog pig poog rau Nkauj Kiab xwb. Ces Nkauj Kiab los nrad los mas ntsia kiag Nkauj Kiab mas ob sab ntsag no nthuav fo xwb, lub duav nqig nqib. Mas Nkauj Kiab mas zoo nkauj tsis zoo nkauj lawm. Sim neej no yus tus hlub thawj tug mas ua cas thiaj txawj zoo nkauj na, tsoom phooj ywg na. Ces thaum no Nkauj Kiab los txog ces Tub Pom thiaj ntsia ntsia Nkauj Kiab ces Nkauj Kiab zoo nkauj dhau lawm. Ces thaum no Tub Pom thiaj li teb khawm nkaus Nkauj Kiab rau ntawm kev. Ces Tub Pom yeej tsis nco txaj muag li lawm, ces Nkauj Kiab thiab Tub Pom nkawd sib sib khawm rau ntawm kev ntawd. Ces Nkauj Kiab los kuj tsis xav li cas vim rau qhov tias Tub Pom thiab Nkauj Kiab yeej yog phooj ywg zoo thiab kuj yog hluas nkauj hluas nraug zoo tiag tiag. Ces thaum no Tub Pom muab Nkauj Kiab ntsia ntsia mus ntsia los ces Tub Pom thiaj rov qab muab Nkauj Kiab thauj los rau puag tim tab laj tim no. Tub Pom thiaj los yuav tau ib sab khau luj 25 phav, thaum ntawd cov khau luj uas rau noj peb caug ntawd ces kuj muaj cov phooj ywg 25 phav thiab. Ces yuav tau ib sab khau luj rau Nkauj Kiab, ces Tub Pov kuj yog ib tug tib neeg hais tias paub tsam muaj tus nyiam thiab muaj tus txeeb Nkauj Kiab. Ces yuav tau nkawm khua no rau Nkauj Kiab rau, ces Tub Pov los kuj ntshai tsam Nkauj Kiab muaj neeg nyiam thiab ces nkawd mus ncig tshav pob, nkawd pov pob ntshe muaj 20 nas this los 30 nas this xwb, ces thaum no Tub Pov thiab Nkauj Kiab nkawd thiaj li los tsev. Mas Tub Pov yeej khib khib Nkauj Kiab tag zog vim rau qhov tias Nkauj Kiab los loj loj zoo zoo nkauj thiab. Ces txij kiag hnub ntawd los ces Nkauj Kiab thiaj rais los ua Tub Pov tus hluas nkauj hlub, nkauj swm hlub nraug swm siav lawm tiag tiag, tsis yog phooj ywg li lawm na. Ces hais lo lus tshab plaws tias Nkauj Kiab thiab Tub Pov nkawd los mus nyob rau tim Xa Nas zov teb, mas sim neej no nkawd yeej zov puag thaum nkawd yau yau los mus lawm, ces nkawd twb zov los tau plaub tsib xyoos. Ces Nkauj Kiab yeej yog Tub Pov tus nkauj swm siab nraug swm pa, tsaus ntuj ces Tub Pov yeej mus nrog Nkauj Kiab pw li. Yeej pw ua txij ua nkawm mas sim neej no zoo tas tas li os cov phooj ywg, sim neej no Nkauj Kiab thiab Tub Pov nkawd ua nkauj ua nraug poob nthav los rau xyoo 2011 12 kiag ntawd. Ces thaum no Tub Pov twb muaj hnub nyoog li 18 xyoo lawm na, ho Nkauj Kiab muaj hnub nyoog li 17 xyoo lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no Tub Pov thiaj los thov Tub Pov niam tias, Kuv niam, yog koj hlub kuv tiag, ib sim neej kuv tsis muaj txiv, koj puas kam yuav Nkauj Kiab rau kuv? Yog koj yuav Nkauj Kiab rau kuv los no ces kuv ua ib siab yuav Nkauj Kiab es yuav zov qaib zov npua los yeej txaus siab zov kuv niam. Ces thaum no kuv niam kuj hais rau kuv tias seb Nkauj Kiab puas nyiam koj mas, yog Nkauj Kiab nyiam koj thiab neb twb ua phooj ywg zoo zoo, yog yuav los kuj yuav mas. Ces thawj hnub Tub Pov mus nug Tub Pov niam, ces Tub Pov niam kuj teb li ntawd rau Tub Pov. Ces kuj ua rau Tub Pov zoo siab tag zog na, ua li cas kaj ntug tag kis hnub tshiab tuaj, ua cas Tub Pov pom Tub Pov niam tuaj rau puag pem tsev teb lawm. Ces Tub Pov tseem nyob nram qab liaj, ces Tub Pov thiaj li los rau pem Tub Pov niam lauj, ces Tub Pov niam ntsho ntsho. Ces Tub Pov niam thiaj li hais rau Tub Pov tias, Me tub, koj txiv tsis kam nta koj es txhob tu siab, es rau rau siab khwv nyiaj li ob peb xyoos tso, yog hais tias tau nyiaj los no ces mam li mus yuav Hmoob tej ntxhais tom tej uas yog cov txom txom nyem, los yog hais tias txom txom nyem li kuv tub ces mam mus saib seb puas muaj cov poj nrauj poj ntsuam es nqi pheej pheej yig es lam yuav cov ntawd xwb. Ob yog thaum Tub Pov hnov kiag hais tias tsis muaj nyiaj es mam mus nrhiav cov poj nrauj poj ntsuam yuav xwb es thiaj li nqi pheej yig no ces Tub Pov ces lub zog ces tuag luab rau puag hauv ko taw. Ces cia li tsum li ntawd dhau los ob peb hnub tom qab no xwb ces Nkauj Kiab thiab Tub Pov nkawd ho tsis nyob twj ywm rau tim teb thiab. Lub neej tiag tiag ces yeej yog tim Tub Pov xwb, ces hnub ntawd ntshe yog txoj hmoo thiaj los ua cas. Ces Tub Pov kuj txawm hais rau Nkauj Kiab tias, Wb twb nyob tim no ntev ntev lawm es wb mus tim zos mus ncig ua si thiab, tsis Tsis tas li ntawd wb mus tim zos ib chim mam tuaj. Ces thaum no Tub Pov thiaj li coj Nkauj Kiab los rau tim zos tim no. Ces hnub ntawd tom thawj ib sim neej mas nim no hais lus tshab plaws kiag tias Nkauj Kiab tus niam ntxawm ntawd cov dab laug mas yeej tsis tau pom Nkauj Kiab li na. Thiab tsis tas li ntawd Nkauj Kiab tus niam ntxawm los cov dab laug ib sim neej Nkauj Kiab txom txom nyem ces yeej tsis qhia rau lawv ces yeej tsis paub thiab. Ces vim yog Tub Pov muab Nkauj Kiab coj los mus rau tim zos ces Nkauj Kiab los mus rau pem tsev. Ces tom thawj Nkauj Kiab tus niam ntxawm tus dab laug tuaj nyob hauv tsev thiab ces thiaj li pom Nkauj Kiab. Ces Nkauj Kiab yog ib tug tib neeg loj siab zoo nkauj heev lauj. Ces thaum no Nkauj Kiab tus niam ntxawm ntawd tus dab laug thiaj nug hais tias, tus ntxhais no yog neb tus los ua cas? No ces thiaj tias, yog kawg, tus no yog txiv hlob nkawd tus ntxhais nrog wb nyob xwb. Ces thaum no lauj, Nkauj Kiab tus niam ntxawm tus dab laug lo nkaus Nkauj Kiab lauj, ces cia li hais rau Nkauj Kiab tus niam ntxawm tias, muam na, tseg neb tus ntxhais no rau kuv, vim rau qhov tias kuv nyiam nws dhau li lawm. Yog tias tus ntxhais no yog neb tus tiag tiag ces muab rau kuv xwb los mas. Ces thaum no ces Nkauj Kiab tus niam ntxawm thiaj tias, ab, ntshe koj tsis nyiam xwb dab laug, yog koj nyiam ces yuav xwb mog, muab pub rau koj xwb mas, txom txom nyem li os, no yog ib tug ntxhais zos teb xwb. Txiv hlob nkawd yeej xiam puag thaum me me lawm ces yeej nrog wb nyob loj xwb. Yog koj dab laug nyiam ces muab rau koj xwb mas no ces, o yus, dab laug lo nkaus ces thaum no Nkauj Kiab ntshai ces Nkauj Kiab thiaj li tuaj nram kuv ces wb khiav rau puag tim teb. Ces tau peb plaub hnub tom qab ua li cas pom ib pab neeg coob coob tuaj mus rau puag pem Nkauj Kiab lawv xa nas lawm. Mas peb daim teb xa nas mas nyob nram ncauj ke nram no tsawv tsawv rau puag tim ib phab roob lawm. Ces txoj kev ncaim mus rau pem Nkauj Kiab lawv daim teb xa nas mas yog ntsia ntsoov rau puag tim ntug liaj tuaj mus lawm li ntag. Ces o, thaum no pom ib pab neeg tuaj mus tid ces ib chim ho pom Nkauj Kiab nrog lawv los mus rau puag tim tsev. Ces Tub Pov lub siab ces tuag luag puag hauv ko taw, ntsuj duab ntsuj plig ces yaj tag ntxeev tej khwj rwg li lawm. Yeej paub ntsoov tias hnub ib kuv coj mus li ntawd ntshe lawv dab laug yeej tsum tuaj yuav Nkauj Kiab xwb xwb thiab ntag. Ces thaum no o, ua rau Tub Pov lub siab lub ntsws lwj tag ntxeev tag li lawm lauj. Ces thaum no Tub Pov mob siab heev tag zog ces Tub Pov lawv liag lawv qab los mus tsev lauj. Ces Tub Pov los txog ntua tim tsev tim no, ces Tub Pov thiaj los mus mloog kiag ces yog lawm lauj, lawv tuaj nqis tsev hais Nkauj Kiab. Ces Tub Pov mob siab heev tag zog ces Tub Pov thiaj ya ntxiag txog ntua nram tsev ces Tub Pov thiaj tias, kuv niam, nim no koj puas muaj ib lub tswv yim pab tau kuv li cas? Tam sim no kuv tus hluas nkauj yuav yuav txiv lawm, es ib sim neej no kuv tus hluas nkauj wb loj hlob ua ke, nyob ua ke noj ua ke, kuv twb yuav yuav nws, es koj tsis kam yuav nws rau kuv, tam sim no Hmoob twb yuav lawm, koj cia li pab kuv xwb. Ces thaum no kuv niam thiaj li muab kuv coj khiav kiag mus rau puag nram qab tsib taug, kuv niam thiaj rau kuv tias, me tub, kuv yeej paub tias Nkauj Kiab neb sib nyiam thiab sib hlub heev, kuv los yeej nyiam nyiam Nkauj Kiab los ua kuv tus nyab kawg kiag. Txim txiaj thiab tsis tas li ntawd kuv yeej pom ntsoov tias nws hlub hlub koj thiab nws coj zoo heev. Es kuv ua niam tsis muaj nyiaj dab tsi, kuv ua niam tshuav ib lab nyiaj nkaus xwb, es ua li koj puas muaj nyiaj lawm me tub? Kuv niam kuj hais li ntawd rau kuv. Ces kuv thiaj, kuv niam, kuv tshuav ib lab nyiaj thiab os, kuv yeej khaws cia zoo, kuv tshuav ib lab nyiaj, kuv yeej tseg yuav Nkauj Kiab thiab, seb koj niam puas muaj nyiaj sib ntxiv yuav Nkauj Kiab rau kuv xwb. No ces thaum no kuv niam thiaj li muab tau ib lab nyiaj rau kuv, ces kuv niam thiaj rau tswv yim rau kuv hais tias, me tub, koj tsis yog txiv Hmoob Vwj li me tub, koj txiv tshiab tsis kam nta poj nta sev rau koj. Kuv ua niam hais rau koj tias koj txiv khiav mus rau teb chaws Amelikas lawm, tab sis tam sim no tshuav koj cov kwv cov tij ib tug tom ib tug poob nyob rau puag tom 52. Es kuv ua niam muaj ib lub tswv yim no rau koj na, koj mus rau tswv yim rau Nkauj Kiab, es tag kis sawv ntxov ntxov no ces neb mus nce tsheb me, es neb mus rau Vias Cas 52, es koj coj Nkauj Kiab pes nrhiav koj kwv koj tij, seb koj kwv tij puas pab tau koj lawm xwb nawb mog. Kuv niam los kuj hlub kuv kawg nkaus li thiab, kuv niam thiaj li rau tswv yim li no rau kuv. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv tsis pom qab ua txoj twg ces kuv mus zov zov Nkauj Kiab, ces kuj muaj ib lub sij hawm thaum Nkauj Kiab tuaj mus kwv dej. Ces kuv thiaj hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, ciaj los ciaj, tuag los tuag, zaum no yog koj hlub kuv tiag koj nrog kuv khiav, kuv mam coj wb mus noj txiv hmab txiv ntoo, mus nkaum hav zoov hav tsuag wb thiaj li yuav sib tau lawm xwb os Nkauj Kiab. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li hais tias, yog li ntawd wb yuav mus nyob rau qhov twg? Ces kuv niam los kuj muab tau 1 lab nyiaj rau kuv lawm thiab, ntxiv kuv ces twb yog 2 lab nyiaj lawm. Ces thaum no wb thiaj ya ntxiag, kuv thiaj muab Nkauj Kiab chua tes ya ntxiag rau pub nram ib lub zos Nplog nyob ze peb tsev ntawd. Ces thaum ntawd kuv thiaj mus rau tus phoj xiaj Nplog ntawd tias kom tus phoj xiaj Nplog ntawd cia li thauj wb tuaj mus lav xaus no. Ces tus phoj xiaj Nplog tias neb yuav mus dab tsi, puas yog neb yuav khiav no? Ces kuv yeej hais kiag rau tus phoj xiaj Nplog ntawd tias lawv tuaj nqi tsev hais kuv tus hluas nkauj, mas kuv tsis kam kuv tus hluas nkauj rau lawv yuav, wb yog nkauj yog nraug sib sib hlub, mas wb yuav sib yuav xwb xwb li, wb khiav xwb no. Ces tus phoj xiaj ntawd thiaj hais rau Nkauj Kiab tias puas yog mas Nkauj Kiab? Yog tiag no ces kuv mam coj neb khiav, tab sis kuv yuav nyiaj lauj, qhov no los xaus kuv yuav 2 xees lauj, hais no rau wb. Ces Nkauj Kiab tias khiav, kuv twb tsis nyiam lawv, Tub Pov no yog kuv tus hluas nraug, kuv tsis kam yuav lawv ces zaum no kuv thiaj nrog Tub Pov khiav mus, kuv thiaj yuav nrog Tub Pov khiav. Ces thaum no tus phoj xiaj Nplog ntawd los kuj xav tau nyiaj thiab ces nws thiaj li thaub kiag nws lub tsheb los. Ces nws muab wb thaub ya ntxiag poob nthav rau pub nram lav xaus tsaus ntuj nti lawm na. Ces tus poj thaub Nplog ntawd los kuj hlub wb thiab, tus txiv Nplog ntawd mas yeej xav tau wb nyiaj thiab nws kuj hlub wb kawg nkaus thiab. Ces muab wb thaub ya ncaj qha mus rau pub tom ib lub tsev so ces thiaj tias neb so no na thiaj tsis muaj neeg pom neb, neb nyuag kev tuaj xwb mas neb txhob qhia tias kuv thauj neb tuaj os. Es neb so no ces tag kis sawv ntxov ces neb yuav mus Vias ces neb ncaj qha mus qhov no rau pem ces khiav tsheb nyob pem ces pais lub tsheb 5 moos ntxov ntxov na, thiaj tsis muaj neeg pom neb, thiaj tsis muaj neeg paub neb os. Ces txawm lawv paub neb los lawv tias neb khiav mus nyob tim teb tim ub tim no ces lawv paub tias neb sib puv khiav lawm. Mas neb txhob qhia tias kuv thauj neb tuaj rau lav xaus no na no ces tus poj thaub Nplog kuj hais li ntawd rau wb. Ces tus poj thaub Nplog ntawd thiaj ya ntxiag rov qab los mus tsev lawm na. Ces Nkauj Kiab wb thiaj li pw ib hmo rau hauv tsev so, wb mas yeej tsis tuaj dab ntub li, wb mas sib khawm sib hnia sib nwj tas lug neej xwb, wb yeej tsis tsaug zog li na. Ces tos xob moos ntuj kaj yuav khiav tawm teb tawm chaw, yuav khiav ntawm cov neeg phem uas yuav yuav yus na, mas txoj kev hlub mas loj tiag tiag li tsoom phooj ywg, tas li peb kwv tij Hmoob neej tsa tsis sib tau lawm es pheej npaj yuav sib puv mus noj yeeb noj tshuaj mas cov kwv tij phooj ywg, kev hlub ua neej nyob ntiaj teb no tus neeg yus hlub mas yus hlub tiag tiag li na kwv tij na. Ces thaum no lub moo ntsia ntsoov, lub moo kis los mus rau tus yuav luag txog lej 5 xwb ces Nkauj Kiab ntuj taw los mus rau pem khiav tsheb ntawd na. Ces wb los nce kiag tsheb me 5 moos ces wb ya ntxiag poob plaws Vias Cas ces teb chaws nroog Vias Cas ces loj li loj cuag li lub ntuj xwb. Ces Nkauj Kiab wb tsis pom qab mus tog twg ces tshaib plab ces wb mus noj fawm tag ces wb los ncig a nub xa vaj li. Ces thaum no wb los noog cov tsheb ntawd hais tias wb yuav mus 52 los lawv tias lawv tsis yog cov tsheb khiav mus 52. Ces wb ncig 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 ib hnub yuav luag tsaus ntuj ces thaum no thiaj muaj ib tug tus txiv neej Hmoob ntawd nws thiaj los ncig rau ntawm a nub thiab. Ces kuv mam los noog tus txiv neej Hmoob tias txiv ntxawm, wb yuav mus 52 tab sis wb tsis paub mus li lawm, wb tuaj poob rau ntawm no. No yog kuv tus hluas nkauj, wb sib puv khiav tuaj mus cuag wb cov kwv tij nyob rau 52 seb puas kam nta wb os. Es wb niam wb txiv tsis nta wb lawm, vim rau qhov tias wb yuav los ua lub neej nyob sib hlub. Kuv txawm hais li no rau tus phooj ywg txiv neej los yog tias tus txiv neej yawg ntawd na. Ces tus txiv neej yawg Hmoob ntawd mam li nrog wb tham tham, ces tus txiv neej yawg ntawd tias tam sim no twb yuav tsaus ntuj, twb 4 moos lawm. Muaj ib lub tsheb me yuav tawm mus rau 52 no mas yog 5 moos ces nws tawm mus, tab sis nws mus txog pem 52 mas tsaus ntuj ib pliag lawm. No ces nws thiaj nrog wb tham tham tag li ntawd ces nws kuj siab zoo thiab nws tias yog li ntawd ob tug me kwv, neb mus so nram kuv, kuv los yog neeg tuaj ua zog nyob rau hauv Vias Cas no xwb tab sis kuv xauj tsev rau nrad. Ces thaum no wb thiaj li mus nrog tus tij laug Hmoob los yog tias tus txiv neej Hmoob ntawd nyob pw rau nram nws thaj chaw nws pw, es lub tsev hoob xauj nrad. Ces thaum no wb mus nyob tag ces nws thiaj li piav piav nws zaj neej neeg rau kuv thiab. Ces kuv mam li muab Nkauj Kiab wb zaj neej neeg piav rau nws puag thaum me txog thaum loj los txog lub yaj ceeb wb yuav khiav ntawd. Ces nws thiaj li tu tu siab, nws thiaj li hais rau kuv tias tus phooj ywg, vim li cas kuv thiaj tuaj nyob rau teb chaws no? Vim yog lawv txiav kuv txoj kev hlub, kuv chim chim siab kuv thiaj tuaj ua zog nyob rau Vias Cas, es kuv thiaj ua neeg lwj siab li no lawm xwb tiag phooj ywg. Ces wb kuj txawm sib tham sib tham li ntawd na. Ces kaj ntug tag kis ntawd ces nws mam li coj wb los mus nce tsheb, ces wb thiaj los mus rau 52 lawm. Es yog li ntawd cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam, tshuav phab ob kuv mam li muab piav txuas ntxiv nyob rau lwm tsham los yog tias lwm zaj. Es nyob no li phaj ib ntawm Nkauj Kiab thiab Tub Pov lub neej txoj kev sib hlub kuv muab piav los xaus li no xwb tso. Nyob rau hnub tshiab kuv mam li muab piav txuas ntxiv rau peb sawv daws tau mloog nawb tsoom phooj ywg. Es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus mog.